Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, tinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakakukit hanggang wakas. Nasa meeting talaga pala yung pleno. Kapalan mo lang at sa body. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin. Welcome sa Satuya pong Bicol Connection about 11 o'clock in the morning. Sa paga-urlay-ulay kan mga napapano na temang unyanal daw, pag-resibinin mga report hali sa mga karonda, nangurog na hali ki Chief Announcer, Chief Reporter, Philip Barasina. Sa lado technical, Engineer Abi Toralio, yaon man si Engineer Cha Binaobra. Sa information si Tony Matic Saison. Yan man po si Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina, si Joanna De Villa sa transmitter site, yan man dumanan sa tuyang PSG. Si Rodel Cesar. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. Belated happy birthday kay Punong Barangay, Berta Balbuena, kan Barangay La Purisima na Boa, Camarines Sur. Simple lang ay Kuya Joey ang naging selebrasyon ko sa pamilya, sa barangay council ko, bawal pa ngaya ang kadakol ng mga bisita. Pero nagkakaraos man nga Kuya Joey, sabi ni Cap Berta Balbuena na ngunyan, iyo po ang naglalataw na makusog na kandidato para vice-alkalde sa Banwaan kan Nabo Camarines Sur. Ninulit nag-file po baga siya kan nasa iya man na COC sa Comelec Nabua
para vice alkalde. Ang kalaban niya dyan, although nasa linyada kan partido politikal kan one team na buwa, pero garo ang laban sa vice mayor sa Nabuha, makusog ang kandidatura ngo niyan ni punong barangay Bert Balbuena takadakol ang nagpi-pledge of support. Mala tamagin ang iba dyan na kalinyada kan team Nabuha. Nangurog na ni Dr. Ladao, saro man na konsyal sa kargong councilor, nagpahayag na nin support, bulanos na suporta kay Kap Bert Balbuena for Vice Mayor. Suba-subaw nindo yan. Kaya problemado nga yan si Vice Mayor Marisa Bilitariao ta apira kan magagastosan siya sa ego. Delikado siyang daogon ni Bert Balbuena sa laban. Lalo nang naging miyembro kan ABC, Association sa Barangay Captain si Bert Balbuena. Namamati niya ang mga kasakitan pangangaipukan mga taga-barangay. Kaya ang gusto niya matabangan ng entirong barangay dyan sa Nabuha. Asin suportaran niya po ang mga programa kan administrasyon ni Mayor Fer Simbulan. Sabi niya, ang suportado niyang mayor, si Mayor Re-elect Fernando Ducot Simbulan. Ang suportado niya man na congressman, an incoming congressman Migs Villafuerte kan Rinconada. Ang suportado niyang vice gobernador, incoming Vice Governor Sal Portuno Jr. Ang suportado niyang gobernador sa maabot na 2022 eleksyon, incoming Governor Luigi Villafuerte. Uy, palakpakan taon si Bert. Maswerteng maray si Bert, sabi nga ni kayan, if destiny commands, you must obey. Kaya ngaya ko, Kuya Joey, nagsunod sa naman. Tabaka iyo man yan ang pasabong sa kuwasin kagustuhan kan mahal na Diyos na magserbing vice alkalde sa maabot na May 2022 eleksyon sa Samuyang Banwaan na payaba na buwa Camarinesor na baad sa otro pa mga taon magin ng siyudad, City of Nabuha. Sa laban man sa pagka-alkalde, sabi ko na nga niyan, mga maralaban na alkalde, kung udaki sintabo, daog. Tayo yan talagang nangyayari sa eleksyon sa Pilipinas. Although bawal po, as in ibinabawal kang COMELEC na magparagastos ng dakula, susog sa regulasyon, sa ley, dapat ang sarong kandidato magastosan na gayod ng 5 pesos sa kada botante. Pero dahil man po yan nasusunod, sa kada man nababantayan kang mga taga-kumilikan mga kandidato, di ba? Kaya ang magkandidato kang mayor mo niya, nauday kang itatao, lalo na sa last hour, ay daog. Mala, taigwana dang nag-iiwal na napangakuan na panggaragasto sa pagkandidatong mayor, ay dahil dati na kang kaulay. Kaya ros nagbabalingaw na itong agum, nakipagtutuan na pati, nakipagsimbagan na sa nangakong politiko. Kaya niya ako ang politika talaga masakit. Lalo na kung ang sarong politiko, mayong sarong tataramon. Bararing intiro, barare. Kaya minsan na nagkakasararo sa politika, nagsusuruwayan, kung day ka mag-utob sa saimong pangako, sa saimong napangakuan. Sisay daw yan, nag-trending na naman sa social media. So, agum ko po na operahan. So, unang namati po niya, nag-alsa po iyang bugas. Tapos po, nagkulog so iris po niya. Tapos, dinaranan na mo sa hospital. So, una po, parang nasakitan ako po. Pero sa nguwan po na ako nagtabang, medyo nagaan-gaan po. So, kuha ko po. Tinaukan ako ni Go na so una po 10K. Tapos po, adin na po, sangwan. Kaya bali 20K, tinabang po kan ako ni Go.
Nagpapasalamat po ako kay Gob, Migs, kay Luigi po, kay El Rey po, na natabangan po ako kading 20,000 po na naitabang po sa hospital po. Villaperte po, padagos ang tabang medikal sa satoyang mga kababayan sa Rinconada, Iriga, pati na po sa bilog na probinsya ng Camarines Sur. Dayan kayang gibuhon kan mga yaon po sa lado kan oposisyon. Kaya, kung ang barita si Nonoy Nandaya, ma-substitute kay dating board member Banyes sa kargong gobernador sa Camarines Sur, so be it. Makakamati siya ng ikadawang kadaugan sa mga Villapertiano. Kasi puro man panraraot ang gibo niya. Saka, ang mga isyu ninda laban sa Villaperte, mga century na or siglo na ang nakaagi. Arog sa karamuan. Arog ka itong sa mga pangkakamkamdaan ng daga na bako sa nadaang gustong ipangaran o ribayan na pangaran ang CB SUA, kundi pati daan mga pangaran kan na mga daga. Katarantaduan po baga, nag-aagi baga yan sa inapod na auction sale. Kung nakabakal kaya, halimbawa sa diring tao kan Villaperte, di ba ko yan kasalan kan Villaperte? Taigong inagi yan na proseso yan. Kung may mga daga baga kamo, dapat magbayad kamo ng buwis, tax declaration, or buwis. Kung ang daga nindo dahil manababayaran na kukumpiskar bagayin kang gobyerno. Tapos pinag-o-auction sale yan kan assessor's office. O dangan, ipig-publikar yan na for auction, o may nakabakal. O malay mo ang nakabakal sa diring tao sa namang kan Villaperte, isasahot na nindo sa Villaperte ng kakamkam ng lote. Katarantaduan po baga, puro panraraot sa naman. Sa mga century na itong sa sipukot dang daga kan Villaperte, sinasabi nindo na inagaw sa namang kan Villaperte, katarantaduan pong maray. Pag sa sadiri ang kan Villaperte, bago pa mag-abot ang panahon kan Tsimpo hapon, Villaperte na ang kagsadiri kayan. Ngunyan, sinasautan na bako da kan Villaperte, katarantaduan bagang panraraot nindong iyan. Kaya iyo man sana, sige kang panraot, lumabang kang gobernor, tangarig makamati kaning ikadawang kadaugan. Kay Laurel, pagkasalbating ko ang Camarines Sur, na isa po sa natulungan ni Congressman Elry Villaperte. Na minsan po kasi pumunta ako sa Congress dati nang hindi pa pandemic, napapa po yung number ng isa sa mga empleyado niya, at nung nakarambol na po, sinubukan kong ipay na i-text, agad naman pong tumawag sa akin. At na po, nakarang August 2021, nakakuha ko po yung hinihingi kong tulong sa kanila na pang isang buwan gamutan na nagkakagalaga po ng 22K guarantee letter na naka-address po sa hospital ng NTTI. Kaya nakulang mapapasalamat ko sa Kapwerte. Sa nakulang natabang sa kuya kay Congressman Emir Villaperte, kay Gubmigs Villaperte, din po kay Luigi Villaperte. Sana po dagos-dagos ang pagtabang nito sa mga nangangaipo. Kaya po, sa kanyang pasasalamat, inuulit ko po, salamat sa pamilya Villaperte. Nadangog po nindo, ang mga tao na mismo, sige ang pasalamat sa mga Villaperte. Yaon ang pagtabang, yaon ang pagrumdom sa mga constituentes ninda. Puro paluwas nin kwarta. Dahil po anbuwis, nahali sa mga tao, ginanutan man yan katumbas ning dugo, ibinabalik sa mga tao kan administrasyon kan mga Villaperte sa probinsya ng Camarines Sur. O an ibang mga local government units, anayaon sa lado kan oposisyon, na ibabalik man daw sa mga tao, an buwis kan mga tao. O yan ang dakulang hapot. An Villaperte, an para sa tao, para sa tao. O yan ang berdadirong katotohanan mga tugang. Eh, ano na tayo, tapos pigpapararaot nindo ang Villaperte na mayong nagiginibo. Bad ka mo ang mayong nagiginibong karahayan sa kapwa nindo o sa mga sa constituentes po nindo. Kaya dapat gayod hindi kayang panahon ng eleksyon na naman na ini, trolls versus trolls ang nagraralaban sa social media. Rarautan. Pero ang mga tao na magatid-atid, kung sisay ang mga
totoong servidor kan banwaan, asin kan probinsya. Asin kun sa irisay itong nagpaparapag-gurapo sa naman o pagarayong gayon, na talagang udaman ki return of investment ang sa indang mga proyekto kun igwaman. Di ba? Lalo ng panahon ng pandemic ngunyan. Ang dapat ngunyang gibong kan mga politiko, basogon ang tulak kan mga tao. Bakong basogon ang mata kan mga tao. Tama o mali? Paring Cha. Oh, sabi ni Paring Cha, tama, Paring Joey. Pangyayari. Pangyayari. Sabi ni Congressman Sal, pangyayari. Oy, tatak Sal Portono. Ang bagong ano nga po yan masubang o bagong ma-serving Portono sa probinsya kang Camarines Sur, Sal Portono Jr. for Vice Governor. Gana pati niyo ta. Dahil ni papabayaan kan mag-agum na Portono. Isipon nindo, harlo na nag-serving Vice Governor, Congressman baga si Sal sa Camarines Sur. Makurukulibat na lang sa mga leaders. Ano pa man kaya? Ang kalaban si Isay, Gigi, ay, Isus Mayosip. Ano man ang panama kay niyo ki Portono. Si Portono ang mga kampanya, campaign manager. Si Sal Senior ang campaign manager ni Sal Junior. Subasubahon mo yan. Swerting maray. Garok, si Sal Portono Jr. saka si Bert Balbuena, napakaswerte kan mga ini. Amakon mong Bert Balbuena, alangkawon ang trust rating na naglalataw sa Nabua for Vice Mayor. Subasubahon mo yan. Sal Portono Jr., Vice Governor. No. Saka si Migs Villaperte nagtataram kung ang kalaban niya magastos, triple ang igagastos niya. Pangyayari nga niya ako garo. Oy, ang mga tao pati ngunyan, kung sa iris ay nakakataba, sa mga tios man na tao, yung manrorumdumon pag-abot kan eleksyon. Ay sabi niya, pero tibaga, sige, ang panaong tabang, bagas, kwarta, itik, sunod kuniho. Itong rabbit, para tukdoan kitang i-introduce sa tuya ang rabbit farming. Sabi ko nga ni Kigob, bilib ako sa Indogob kasi lahat ng barangay ng Camarines Sur binibigyan nyo ng itik. Ang opposition, may ibinibigay din baboy pero pili lang ang nabibigyan. At hindi lahat ng barangay nabibigyan ng baboy. At bilang lang. O, anong klaseng livelihood program dapat kung mamimigay sa lahat ng barangay? O kaya kita digdiyo, baka magrayaman ang mga kababayan ta sa pag-negosyonin mga itik. Tano, an itlog kang itik, gibuhon mong maalat, gibuhon mong balot, batihon mo yan, saka lagaon mo, panira na. Ibinta mo sa market, kwarta na, may pambili ka na ng bigas. Pag nagribo-ribo na ang ataman nindong itik, halikib gubmigs, sa Kilawiji Villaperte, tinulahon mo, adubaduhon mo sa gata o sa tawyo, may panira ka na. Iyan ang magayon na tabang. Bako lang isurang itinatao kan Villaperte, kundi tutok daan ka mo kung paano ka mo makarakop sa isura. Garo, banwit. Uni ang banwit. Tangarig sa sunod, igwa ka namaning, madakop na sira. Long-term solution ang gusto po kan mga Villaperte kan Portono. Maging kan simbulan, iyo man ang sa indang prinsipyo, long-term solution. Bako lang band-aid solution ang gustong itabang sa mga tao. Very nice po baga. Oy, good morning sa mga Facebook Live viewers ta, kay Lorenzo Angeles Baleras, Rosita Rombaoneri, kay Hermanang Monica Perique. Sabi niya, good morning, more power to your program, God bless. Thank you so much kay Hermanang Monica Perique, always tuning in our live streaming in RP and DCKI. Sir Mang Rosita Rombaoneri, always tuning in. From Davao City niya, pero always tuning in. Pero ang pamilya ninda palang taga-Iriga.
Sharing man ki Ma'am Tonetta Baldos also tuning in our program. From Laguna ini. Pero mga taga-Bao ang pamilya ninda. Taga-Siton Bao Camarines Sur. Hello po Sir Joey Lim, good morning. Watching from Laguna. At sabi ni Hermanang Monica, pabati naman kuya kay Mrs. Gina, ano to? Mrs. Gina Cisno Ablon, Socorro Rodriguez Yoloyo, George Rodriguez, Rosita Pascorativo, Elisa Mora Rosarita, Imelda Tumon, Bina Binaobra, Jimmy Gonzon, Sis Maroa Yazero of Japan, Sis Melanie Mendoza of Limassol, and Hermanang Maureen Medroso and Bayaw Ernesto Medroso of Naga City, Milandro Oliva, Rolando Medroso, and kay Mary Yuri and Hector Yuri. Thanks po and happy anniversary RPNDCKI. More power. God bless po. Uy, salamat sa mga nagbabati. Sa Sabado na po. Ikapira ng taong kita, engineer, 53 years in public service. Ang RPNDCKI po, 53 nang nagsiserbi sa Indo. Kaya dahil sa Indo po, ang samuyang tagumpay, dagos-dagos na nadadangog. Grabing pasasalamat mi sa mga sponsor, sa mga advertisers, sa mga supporters. Diyos ko po, a million thanks sa Indo talaga. Yaon sa linya ngunyan, si Philip Barasina. Bicol Connection. Ano man ita, di yan tanong kay ninyo. Berdaw, karondang Philip, maray naramrag ka ni mo, ilaog mo. Salamat, sabi karondang Joey. Good morning sa mga parantaban niya. Good Aing ka. morning kay Madam Edith Andalis saka kay Engineer Steve Andalis. Ay, good morning kay former Director of Casoreco 3 and former General Manager of Casoreco 3, Ma'am Edith Andalis and Engineer Steve Andalis, and former Board Chairman of ICWD, Ma'am Edith Andalis. Good morning sa Anthony, Director Steve Andalis. Good morning kay Ma'am Edith Andalis. Dahil daw, Saka ako daw, kay Engineer Steve Andalis. Ako daw, kahit itong mga nakaaging mga taong, kada ako nagtitik sa kuya kung makandidato ngayon si Steve, si Engineer Steve or si Ma'am Edith ngayon, kung for councilor or for anong dadalagana niya ako. Garo gusto ninda niya ako sa business, lang sinda, mag-concentrate. Oo, ayan ang sabi ni Ma'am Edith. Dahil sindang plano sa paglaog sa politika. Pag naglaw kay si Ma'am Edith sa kasi Engineer Steve sa politika, baka maubos ang kapital sa kasusulisit kan mga taong mahagad tabang. Mas maray nang sa negosyo lang talaga. Oo, O ano yan? Sabado kan patawa. Sabi mo, Di ba ka? Pag politiko ka, dahil mairirong nakadakol maharagad. Masurulisit, bagong iyo. dahil ka makatayo, ma. Dahil ka man makasayo, mata politiko ka. Oo. Ano naman ngayon, karon dahil daw malaman ate kita kaya- pinaunrano, pero kung bako kang politiko, mayong magpaparasulisit sa imo. Di karon dahil ragi ka, i-email daw papindan. Ay, daog. Daog. Sabi ko na nga ni, politikong udaki pan taong pag last hour, daog. Pero kung politiko kang may pantao ka sa last hour, bago pa ang borotohan sa sunod na aldaw, kung nagtao ka, gana ka. Kung di ka nagtao, daog ka. O yan ang resulta kaya Kaya Permina. ako di karon dahil ragi. Nag-uulay ta kasi Ma'am Edith. Iba prime sister ka ni karon ng racket. Email daw papin. Ara mo ng tigraki, mataya ka sa daog, dapat tumaya ka sa gana. Pambir. So magagawin ka, magparakantaan sa na. Mayo man mangyayari kan mga pagparakantaan ka sa ng isang linggong pag-ibig. Lunes! Ano to? Nang tayo'y nagkita.
Martes. Ay, hindi tayo masakit. Ay, kantang ko na yan at yan. Ganyan sabi karon dang Joe, yan mga kampusan to. Pag-agi ko nga digdi sa barangay San Isidro, nakahilera na bagan mga nagdadalaw. Ang dalaw mo niyan, aldaw na. Saka last bingon yan, kan pagdalaw, duman sa mga namaaram na digdi sa Kiraban. Siyempre, ano bang mga kababayan niya to, ultimong aldaw. Pero, styling itong papudan ni Dr. Rosie Rizal, ni ultimo adios. Kaya sa mga madalaw ko niyan, sa kampusan ko, kunyan lang. Sabi nga ni Kayan, inian huring aldaw nindong makadalaw ngunyan ng mga panahon. Paano pizza 29, sarado na? Sarado na dahan kampusan ko. Hanggang pizza 3. Yan. O paano kung may ilulubong? Sa pizza 29 hanggang pizza 3. Pero man kayang lubong. Ay ano naman na, kung schedule pala na ilubong na, tama naman ipapakakan sa mga parabilar ang pamilyang nagadanan, dahil pwede palang tugutan na ilubong. Mahala to na Ay, sala yan. pizza 3. Dapat tugutan niya na ilubong. Tano, maray kung ang gobyerno, ang simbahan, magtaoning sinakong baga sa pagkakan kan mga paralamay, ta sa Pilipinas. Yan At ang nagadanan na problema. nga ni, pag nagyang ka, dapat pakapihong ka, paisnakon ka. O paano kung mayo nang ipapakakan? O, sa mga paralamay. Karon ng Joey. Eh, dapat tugutan ilubong. Oh, kaya dahil ani ba kaya dahil man mo napiglulubong napigahalat pa sa mga kandidato. Maray kung arog kiklito rabago, sa kaki punong barangay Pungtan, sa kaki Gobmix, Rex Oliva, saka Butsukoy Oliva, Shai Nubli, Manny Nubli, ta Mayor Simbulan, ta pirminyaon sa mga pamilya ka nagadana, nagnanaong abuloy, nananao pang bagas. No, boundary and may gadan. O paano man so ibang korespot na politiko? Mayo. Mayo. Nga Nga nga. Lalong-lalo na to mga paradulag. Yan ang sinasabi ko. Kaya tugutan na lang ilubong terak man kan kagharong, pamilyang nagagadanan. Ta sa Pilipinas, ano do yan? Dapat nga ni dahil napagparapakakano na naglalamay man kung totoo sun eh. Oo, nagadana na nga ni. Magpapara pakonsumisyon pa man ang pamilya. Kaya baga masupong nga sa mga bisita, magbuno nga kamong urig. Yan. Utangan na nga kipadi si duwang baktin. Oo, kaya yan ang difícil nung yan ang mga panahon. Kung pwede, dahil mo na magadanan. Pandemic patinggay. Oy, sige na daw, Lip. Ikumusta mo lang ko dyan kay Ma'am Edith Andalis at kay Engineer Steve Andalis. Sige na. So, yan dami karon ng jawan sa kuyang mga heras na informasyon. Alidigdi sa kuyang location, ini man si Philip Barasena, RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Oy, mga tugang, sa totoo lang, si Bert Balbuena, igwa pala niyong kabarangay na ang turing sa Ayagaroaki. Multimillionaire na taga-Lapurisio, mga kadakol negosyo kontraktor sa Manila. Si Tangguryo. Oy, garotiti pakanda si Bert nin mga 10 milyon para lang ipanggargastos man. Nya ko sobrado naman na marayang kap. Ay iba ngayon yung magsuporta si ano. Pero nya ko, bilib ako sa emo. Kung ang kalaban mo may igagastos 5 million, ika pala niya ako may nakarili ng 10 million. Naiko, dahil lang dahil na niya ako kamukayan, tanunid naman niya akong ang mga botante, nunid maning kwarta. Tama na niya ako, yan na nag-iisip ka mo digdi sa banwaan ka na buwan na pag ika naging elected vice mayor na mananao ka manin na mga pangkabuhayan, mga seedlings, mga native na manok, sa mga constituencies nindo para at least may pangkabuhayan sinda. Ang mga tao po kaya kung patuto dun taman sa kwarta, pangit man. Mas maray pang livelihood program ang itaot sa inda. Na, halimbawa, assuming, arog ni Congresswoman Josal, tamay AX, ang Congress, ang mga governor, mga mayor, may mga AX.
from 5,000 to 14 to 15,000 pesos ang itinataong AX. Kung ang itinaong AX sa Indo, assuming 10,000 o 15,000, gamiton nindo yan sa negosyo. Pagmati ko, masusupog na kita o tropa na maghagad ng tabang pinansyal sa mga politiko. Kung napakaray nindoan sa Indong negosyo, nahali sa ayuda kan mga politiko. Tama o mali? Kasi kung pagkatao sa Indong kwarta, iwawaldas man tulos nindo, isusugal pa, iinom pa. Di mayo, naging loose. Kumbaga sa lugi, tulos, ang tabang sa Indo. Dahil dahil nindo ginamit sa negosyo. Pwede man baga kang mag-start sa sadit na negosyo, gamiton ang kwarta na itinabang kang politiko sa puhunan. Tinaang ka mong bandwidth para mag-bandwidth ka mo. Yan ang gustong sabihin kayan. Long-term solution, bakong band-aid solution, ang naisipan po kan Team One Kamsur sa mga tao. Pero, alagad, ano ba dahil mayong pagkaaram sa negosyo, sige, mangyari ang tabang. Pero, yan nga yung sinasabing, mag-isipan kita na mga tao kung ano man ang pwede tang maitabang sa gobyerno. Bako lang puro ang gobyerno nag-iisip kung ano ang pwedeng itabang sa mga tao. Tama o mali, paring Cha? Sabi ni paring Cha, tama ngayon paring Joey. Oy mga tugang, ngunya na ma-eleksyon, 20% haros na maturukaw sa Kongreso, ali sa party list na ang karahayan man kan party list na ini sa mga tao. Oy, kundi sabi ka nag-text ako, sabi mo nga kakantaon mo tong kanta ni Imelda Papi ni Vice Governor na isang linggong pag-ibig. Iyan po kaya nga niya ako kung pagpaparakantaan sa namang kita kan sarong kandidato, paghali daay man lamang maiwalat. Bala na ka mag-isip kung anong pwedeng ikawalat sa Indo. Basta matuwad pagkakanta ng isang linggong pag-ibig, ay Luigi Pirmi ang gobernur ta. Pag-araw kayo. Dahil ko man ikinakampanya si Luigi. Pero dahil sa iniisip nindong maya kong sarong tataramon, sige, kantaon ko. Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Wibes ay inibig din kita. Dapat maantos na ni sa Domingkong kantang ini. Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Garo dedicated taning kantang ini ni Papin, nali sa Villapuerte, ta iniwanan mo ang Villapuerte, Papin ha. At lumabang ka pang gobernor. Pero dahil man si Papin nag-iisip pang gano'n, ta sa iling ko, grabe man ang utang na bot ka ni sa Villapuerte, makon mong siyang gastos last election. Di na siya kan Villapuerte, ginibo pa siyang tandem ni Gobmix Villapuerte, gana siya. Gabos na request kan sanggunian panlalawigan sa Camarines Sur sa Office of the Governor, itinatao. Pero nagtumang, pero nag-iisip-isip man si Papin, dahil ni mapagana ta. Dawa, puro pa paano, may utang na buot siya sa Villapuerte. Kaya lang, kung may utang na buot siya sa Villapuerte, mas may utang na buot siya sa mga Marcos, ta ano. Kung nagigipit-gipit dahil ni Kampanahon, kung dahil gayang mga project sa pagiging singer, actress, amigahon pa lang kaning maray si Imelda Marcos, si former First Lady. Siya nakakadulo. Ngunyan, garo inapudan, Pen, may magkakandidatong presidente, si Bongbong Marcos, kailangan magkandidato kang gobernur sa lalawigan ng Camarines. So, siyempre, opo ang simbagay ng pain. Dahil sa, kaya minsan ang utang na bota, ano daw yan, Dahil sa utang na boto, sayo na kita. O kay bilis ng iyong pagdating, pagalis mo'y sadyang kay bilis din, natulog akong ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumising. O kay bilis ng iyong pagdating, pagalis mo'y sadyang kay bilis din.
ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala ng lahat. Vice Governor Midla Papin, sorry. Nagaramdaman pala ko si dating President Gloria Macapagal Arroyo, mga tugang. Kaya itong isyong, ano to pa ding isyo kay Gloria Macapagal Arroyo, I am sorry. About to kay isa ito, itong about kay Garci ba? Hello, Garci! Yan, I am sorry. Oy, Luigi Villaperte, boss! Leader na masunod sa probinsya ng Camarines Sur. Public servant. Ayan na. Dahil ko man kinakampanya, kundi naugma lang kaya ko ta. Nahiling ko si Luigi may gusig ang libot sa bilog na probinsya kang Camarines Sur. Oy, balikan ko ang mga party list. Almost 20% na party list. Sa na matukaw dyan na bakanting tukawan dyan sa masunod na eleksyon, itatagama yan sa mga party list sa bilog na Pilipinas. Tapos, sa Bicol Region, sa totoo lang po, ang mga party list na iniyo po, dako lang tabang manini. Lalo na kung araw kan ako Bicol party list, ni Saldico, ni Pido Garbin, and incoming nindang saro sa nomine ninda, si Sally Cosis, si Madam Sally Cosis, ang pantulong nominado, kan ako Bicol party list. Dahil po sinda perang basis nang nagtukaw dyan sa Kongreso, kadakol-dakol na sindang na itong project, digdi po sa bilog na Bicol Region, bago sana sa Bicol Region. Kundi nahiling ko an sa indang udok sa buot man na pagtabang sa mga Bicolano. May mga road concreting na itinatabang. May gusto pati si incoming Congressman Sally Cosis sa pakikipag-ulay sa mga taong naghahagad tabang sa inda. Arog na sana kan mga water supply system. Na itong mga taong mayong source nin tubig na may inom, tinabangan ninda. Burjo si Porsanto niya ako, iyan ang maorag na ako Bicol Party List, nakakatabang. So mga sa road concreting, sa mga educational program, igwas nila mga scholars. Kaya sa po ini sa kung taano ta ang ako Bicol Party List, mamamayag pagpamanggiraray. Sa kanhiling ko, ang tulong nominado sa inda, kabali na si Sally Cosis, pwedeng makatukaw tanong. Ang AXIS Party List ni Ninya Taduran, ang sa to yung kababayan man na representante kan kaining Congress. Ako na mismong dati ko ning kaibanan sa RPNDCKI. I-text mo man, dae man nagre-reply. Kan makandidato pa sana, nagdigdi sa istasyon mi, nagpa-interview. Hanggang dumaan na lang. Nagwalat-walat pa man yung number niya, numero niya sa muya. Pag itinitext mo, dae man nagre-reply. Dae man lamang magpa-interview o magbisita giraray sa tuya. Porque natabangan ta na, na-disseminate ang mga programa ninda. Ngon yan, dae man lamang na pakiramdam lamang kung magpa-interview man lamang, ano ang mga latest project, activities, programa na sendang itatao sa mga Bicolano, especialmente sa Rinconada, Camarines Sur, and Iriga City. Siguro iguaman sindang na itataong tabang, pero gusto takutan na maaraman man. Maray pa na ako Bicol Party List, talagang nahihiling ta ang dayupot, bulanos na pagtabang, suporta sa mga Bicolano. Ngunyan, pigihiling ko, kung mamamayag pagmanggiraray sa 2022 election, ang ako Bicol Party List, igwa ng mapandua sa inda, na igwa man pong duwang taga Rinconada na nominado, kaining Bicol Saro, ang Bicol Saro, niya ko biglang nagputok ang pangaran man sa Bicol Region, asin sa interong nasyon tano. Ang ako Bicol, ang Bicol Saro, ang nominado kay ni, duwang gayong taga Nabuo mga tugang, kaya mas lalo pala niya kung
madakol an programa, proyektong maabot sa Rinconada, amakon mong tulo ang magiging representantita sa Kongreso. Kung swerte on baga si Gubmix, maging ilihidong congressman sa Rinconada. Tapos ang duwang taga Nabua na nominado kan Bicol Saro, ini pong si Nick Enciso. Aki ni dating vice governor gayud o dating governor man kan panahon sa ibang probinsya. Pero tubong Bicol sinda. Tubong Nabua. Si Nick Enciso. Panduwang nominado magtutong apelyido. Ang pantulong nominado si dating mayor, former mayor Dilia Simbulan kan Nabua Camarines Sur. Suba-subaho nindo ya. Kaya ini pong duwang ini na party list, pigiling ko ini ang mamamayagpag ining Ako Bicol party list, saka ining Bicol Saro sa parting ini kan Camarines Sur in Bicol Region. Iyan ang pigiling-hiling ko. Tama paring Cha o mali? Oh, sabi ni paring Cha, tama. Ano man kaya ang kahalagaan kan mga party list na ini? May pigrepresentar po sintang mga sektor sa tuya po. May pigrepresentar sintang mga sektor. Sistema na pag buto ta, dapat igwa kitang sarong party list na ibubuto. Di ba? Mabase po ang makukuha nindang boto, kung dakol, mas makakatukaw as an tulo nindang nominado. Kaya digdi sa Pilipinas, sabi ko na nga ni, almost 20% kan tukawan sa Kamara Baha nakatagama para sa sarong party list system. Ang mga party o partidong ipigbubugtak o iilihir kan sistemang ini, ibang-iba sa darakulang political party na kinababalihan man kan mga regular na nagkakandidatong congressman. Pero almost the same ang benepisyong nariresibikan sa regular elected congressman sa mga nagiging ilihidong representative hali sa partido, hali sa indang party list system. Pero parehas po ang sa indang direksyon. Magamanin mga leyes, asin magtabang sa satuya. Dahil sigun po sa nakapalaman sa satuyang konstitusyon o saligang batas, ang mga partidong ini nagre-representar sa mga sektor kan mga obreros, manggagawa, parauma, mga tios na mga namamanwaan, mga katutubong katutubong mapayanang pangkalinangan na inaapod. Araw kan mga tribo, mga IPs. Garo si Gigi Ibasco, ang nasaro sa nag-aspira na konsyal sa Iriga. Kung inimanggana ang programa niya about sa environment, marisolveran ang pagbaha, marisolveran ang nakakalbong mga kabukidan, dahil kadakol na mga parapalod ni na kahoy. May mga illegalistang mga parapalod ng kahoy. Nyo, kaya nakakalbo na ang kabukidan, madaling magba sa kasintro eh. Environment and advocacy niya about environment. About sa programa sa mga indigenous peoples. Usaro ini sa pagre-representar ng mga sektor, kan mga party list system, digdi po sa nasyon kan Pilipinas. Nangurog na sa mga kabataan, ano ang pwede nindang maitabang sa mga kahubinisan, tangarig da malulong sa mararaot na bisyo. Diba? Tapos ini pong ano pa ang mga pwede nindang i-representar na mga sektor. Pwedeng tabangan man ninda ang mga religious group. Although anpadi, dahil pwedeng makisawsaw sa panahon ng eleksyon. Or dahil makiaram sa politika. Dahil ikaw kitang inapod na separation of state and the church. Kundi may sarong padi na garupig tatatsaran,
itong sarong actress nagaro lantada na nagsusuporta sa kandidatura ni Bongbong Marcos. Nagtataram siya through social media na garo anggot siya na ang sarong actress nag-propose, i-endorse nin sarong kandidato man for presidential na si garo nagsusurog man siya kay Bongbong Marcos. Siguro itong padi garo nagsusurog man or baka supporter man or tibaad tagahanga man ni Bongbong Marcos or ni VP Lini. Kaya pero para sa kuya naramdaman ko itong separation of state and church dahil dapat makiaraman ang duwang ini. Pero pwede man na magtabang ang gobyerno sa simbahan. Pero dahil naman magparasaw-saw pa ang simbahan sa politics. Nor dahil na lamang maggirong na lang. No comments na sa nakuta na. Tamagin ang Vatican na magin ang satuya pong namumutan na Pope. Ano nga po kayan pa di? Pinakalangkaw na sa mga kapadian. Santo Papa. Nagtatarambaga na dahil na kamo makisaw-saw sa mga dalaga na inikan politika kung ano man ang kagustuhan ninda. Dahil may separation nga ni kita kayaan. Basta ang nasa Biblia baga, ang buhis para sa gobyerno itao sa mga tao. Kan mga tao, kan mga negosyante sa gobyerno, an para sa Diyos. Itao man kan mga tao, an para sa Diyos. Nasa Biblia bagayan pa di. Although bako pamang kitang Semana Santa, kundi nagre-recall lang ako na dapat the way you give your homily, itong siguro silent na lang kita pag-abot sa politika. Let the people, na lang, hayaan ta na lang ang mga taong mag-decide kung sisay talaga ang gusto nitang maging presidente sa masunod na eleksyon. Magin ang Ako Bicol Party List. Kakaurag maninda ang Ako Bicol Party List, ikinakaurag man ang sarong abogado. Ta sinasautan man ang Ako Bicol Party List, na nagtaramdaan na masupport ki BP Lini sa iyang kandidatura, na Bicolano man ngay kamo. Por Diyos si Por Santo na bad trip man, ang Ako Bicol Party List, na man ngay kami nagngangaw-ngaw kayan, ta sagud sa ngunyan ngaya, ang Ako Bicol Party List, mapang sinusuportaran, presidential. Ano man nga ta sinasautan man nga kami kaini yung abogado man na ini. Kaya minsan, sa totoo lang, nag-iiriwal ang ibang tao na nagsusuporta sa kanya-kanya nitang kursunadang presidential, alagad ang hapot. Ang pakikipag-iwal ta daw sa kapwata dahil sa pagsuporta ta kang gusto tang iluklok sa pwesto sa pagka-presidente. Bistado daw kita? Tentiro na kitang nangingiriil. Di ba? Bistado daw kita personal or biston daw kita. Kung ano mga niya na dyan sa sobrang kasibutan ka mga ini. Dayan, ay lingaw yan. Kundi kita nag-iiriwal ang mga leader or sabihin ta ng bako man leader, ang ibang supporter dahil lang sa mga nangyayaring mga issue na nagraralatawan po sa social media. Di ba? Kaya dapat, siyempre, kung ikayaon sa lado kang simbahan, keep silent kita. Never ta nang i-post kung ano man ang raot buota. Ang importante, hayaan ta ang mga taong magtaon ng mandato. Kung ikaw man supporter ka man, ano man ta ngangaranan mo pa man ang sarong party list, na dahil nagsuporta. Saka may kanya-kanya po kitang gusto. Kanya-kanyang opinyon, magrenespituhan kita. Kung gusto mo dyan, so be it ka. Kung gusto mo nga kay Bongbong Marcos, so be it. Kung gusto man kan iba ki BP Lini, go, sige. Ba kung garubaga nag-iiriwal na iba na mga suportadores, ano po, dahil lang po kan mga bagay na ini. Na para sa Samuya, magrenespituhan nin kanya-kanyang susuportaran. As in, respetuhon ta ang kanya-kanyang kagustuhan kan mga tao.
Dahil ita pagpiriton. Hayaan ta na ang sadiritang konsensya, iyo ang magdanay sa eleksyon na ini. Kung kisay kita masuporta o mabuto kung kisay man na kandidato. Dahil kita dapat diktahan Saka dahil dapat kita iwalon kung yung kaso man. Dahil decision tayo kung kisay kita masuporta. Bakong nag-iiriwal ng iba sa social media. Kung kaili ni Robredo ka mo, sige. Kung ki Bongbong Marcos ka mo, sige. Tayo man ang gusto mo. O okay lang. Kung ki Isko Moreno ka mo, sige. Kung ki Pisot ka mo, ki Ping Lacson ka mo for president, ki Soto ka mo for vice president, kasi Pisot Yan ang natandaan ko sa slogan hindi. Itong abbreviation kan sa endang pangaran na diwa. O kung ki Manny Pacquiao ka mo, sige. Kung ki Bato de la Rosa for president, go. Tayo man kayo nagugustuhan, napupusuan nindo. Na iyo man ang nasa isip nindong karapat dapat man, irespeto ta po ang lambang opinyon o kagustuhan kan lambang saro. Tayo man kayo nagdidikta sa konsensya nindang iyo ang ilaag. Pero daita na po pagparatatsaran pa ang ibang mga tao. Minsan nakakakulog kita sa kapwata, minsan sinasabihan ta, ini man yung binubutuhan kayo niyo, kursunada. Maluyaman, patal-patal man ngayon Dahil nakita kayo mga tugang na taramanta pa ng ikakulog sa buuta, nasa taramanta pang bubu o tanga. Kasi iyo man ang pagtubod ninda, saka kung iyo man lang ang kaya nindang abuton kan sa indang konsensya o pag-iisip o kan sa indang buot. Kaya magkanya-kanya kitang pagbuto. Total, sekreto man kayo ang pagbuto, man dyan nagdudo nga. Unless kung kamo ngayon, pamilya nindo, binayadan mi. Ang ibuto ngayon nindo, pon presidente, araw ganit, dudo nga ko ngayon, maray kung igwaman kondisyon na araw ganit, ano pa di. Bahala nga ka mo, dapat nga, yan nga ibuto nindo, tabayad nga ang pagbuto nindo. Pero kung mayo man, tao ba nindoan sa indong may folder man bagay pa di. Ibuto nindoan susog sa indong konsensya. Kung iyo man ang makakatabang sa Pilipino, makakahaon sa lugmukta ng kamurugtakan dahil kan pandemic, dahil sa pagtaas na ini kan presyo kan petrolyo, na sa pagkamundag ko ngunya lang ko hiling kan lampas 60 pesos, 65 na gayod ang presyo kan super, unleaded, pati ang diesel, kamahal na. Pati LPG, sobra kamahal. Pati mga panginot na barakalon. Badang nasa isip tayo ng presidenteng iluluklok ta, ang solusyon para magbaba ang presyo kang gasolina, anggutan si Fidel Ramos ta nagpiripirma kan oil deregulations law, kaya dahil nakitang kontrol ang gobyerno sa pag-ulanto kang presyo kan mga petrolyo. Tama, po nindo, iyo ang solusyon na magbaba ang presyo kan mga panginot na barakalon. Mataawanan in sapat na sweldo ang mga healthcare workers, ang mga doktor, mga nurses, dahil na magpara abroad, mag-stay na sa Pilipinas kung sinda matawanan ng sapat na sweldo. Malay mo ang next president na nasa isip nindo. Iyo man ang mga makatabang sa mga paratukdo, sa mga teacher na madagdagan man ang sa indang mga sweldo. Madagdagan pa ang sweldo kan Armed Forces of the Philippines, kan PNP, kan NBI, kan CID, kung ano-ano pa. Asin makatabang sa labor sector, matabangan ang mga negosyante kung paano matawanan man ng kapasilan sa pagbayad din buwis. Baka matanggal mababaan ang 12% value-added tax. Malay mo kung padagos na magtaon ng subsidiya sa mga publikong tsuper na imbis na 2,005 each, kabali ang mga kagsadiri kan mga bihikulo. Matriple. Diba? Malay mo kung maorag ang nasa isip ta, kisa duman sa iniisip mo man na maging presidente. Kaya po ang para sa samuya, bakong basihan ang estado mo sa buhay o paniniwala mo para manghama ka nin sarong tao na dahi man nagtutubod sa mong pinagtutubudan o pinagbibiliban, pinaghahangaan na kandidato. Tama pa rin siya o mali?
Sabi ni paring Cha, tama na naman daw. Ang pagboto, diretso kang tao na ihirsisyutaan sa tuyang diretso sa pagboto. Kaya sa May 9 election pa di, kung di ko nakapasala, si mga kwalipikado na magboto, magluluwas para magboto. Karapatan mo yan, diretso mo yan. Ha? Na ilaag mo sa balota ang gusto mong mga kandidato. Pon presidente, bot ng konsyal. Kaya lang ang para sa moya, magrenespetuhan po ang lambang saro kan sa endang opinyon, kagustuhan kung si Semanan sa endang gusto na mga ilalaag, iluluklok sa pwesto pag-abot ka na eleksyon. Tasawri ang mga politiko na naghahagad sa naman sa tuya ng temporaryo minting mandato. Tabako man sindang forever nakaluklok sa pwesto. Kaya sabi ko na nga ni ang mga yaon man sa pwesto na iluluklok, itao man ang pinaka-the best services. Public service, serbisyo sa publiko. Lalo na sa mga tao na nangangaipunin tabang sa endo. Bakong itong iniisip nindo, na pagyaon na kamo sa pwesto kamo nang siserbihan kan publiko. Taan publiko takot na sa endo, palibot na kamo ning bodyguard. An para sa moya, public servant. Public service is a public trust. And you should always act as a model. Maging ihimplo kamo sa karahayan. Ipahiling nindo na ang kwarta kan gobyerno, ibalik nindo sa mga proyekto, programa, maibalik sa gobyerno. Sabi nga ni Sal Portono, ni Congressman, kwartang galin sa banwaan, ibinabalik niya para sa banwaan. Kaya nailing nindo mga project na ni Portono sa Rinconada. Uragon baga. Ining anawan na Tigaon Road o Campo Road, magayunon. Ining Balatan Road, magayunon. Ining Iriga Buhi Road, napakaganda. Kadakol na mga tinampong pinakaray kan Portono dahil ang kwartang galin sa banwaan, para sa banwaan, ibinabalik niya. Iyan ang gusto ko sa mga politiko. Tangarig po, pag nagrespetuhan ka mo, dahil magkakarinanautanin buot, mamamantinir nindo ang sendong pagkakairibanan, relasyon na mag-aramigo, magparadi. Dahil lang magkakararaot lang ang sendong pag-iribanan, magparadi, magmaradi. Dahil lang sa mga isyu politika. Maray pa magtaranom ka mo, magtararabaho ka mo, dahil magparaintindi sa social media kan mga lintik na mga isyu sa politika. Tangarig pong magkaigawa ka mo ng peace of mind. Di ba? Oy, 53 na po. Ayo, Pabati po si Kagawad Aliya at lahat ng staff ng RPN. Salamat po. 53 years na po kami in public service. Kasi si-celebrate ng anniversary ang RPN DCK. Salamat po sa inyong lahat na mga kababayan namin na patuloy na nagtatangkilik, nagsusuporta at nakikinig sa mga programa, activities ng RPN DCKI. At salamat ng marami sa mga sponsors, mga advertisers. Dahil ho sa inyo, kami buhay pa rin. At naririnig nyo pa rin. Dahil kung wala kayo, naku po, Diyos ko, baka wala na rin kaming tunog. Dahil wala kayo. Dahil nandiyan kayo, nandito pa rin kami. Kaya maraming salamat ho. Sa inyo pong lahat. Di ba? Kailangan tayo magpapasalamat. Kasi pag hindi tayo marunong magpasalamat, Diyos ko, magagalit sa atin ang ating mga listener, pati na po ang ating mga sponsor advertisers. Kasi hindi tayo marunong magpasalamat. Pero dahil nagpapasalamat tayo, marunong tayo magpasalamat. So, patuloy pa rin ang kanilang pagsuporta at pagtulong sa atin. Magandang umaga kay Aspirant Councilor Gigi Vargas ng Iriga City. Bukas, baka maging guest natin siya. 9:30 to 11 o'clock in the morning. Galing po siya sa Team 1 Iriga, sa grupo ni Vice Mayor Rex Oliva. At Arriba daw, Rex Oliva. At ni Isina Councilor Edsel de Maiwat.
Dawa turog, agko kiporog. Ay, sorry po. Joke sa naman to ni Gubmig sa emo. Dawa turog, pwedeng gisungon sa ngaran ng pagserbis sa publiko. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo. Sa panahon na ini kay puwanta arog niya, makusog na liderato paglaban sa pandemya. Matanos na gobyerno na igwanin higos, pag-ataman sa banwaan ang ipapadagos. Serbisyong Jeff Besenyo, maaasahan niya to siya sa gabos na panahon. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo. Dawa na sa kudngunyan, masakit ang panahon, pirming yaon Jeff Besenyo. Uon kan kahobenan, nagservis sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal, ini si Greg Pontanal. Pagasenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay Ibasko, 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 ibigay Ibasko, dagosan progreso, asin ang pagasenso, kita sigurado, ibigay Ibasko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inonoy Ibasko, maray na konseho, tultol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy Ibasko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Good morning Palangki, Pretty Boy Villa Gomez, also watching in our program. Thank you so much, sir. Sabi niya, Joe, ang mga politiko na dai magsuporta kay Lini sa pagka-presidente, dai niya dai iboboto. O, opinion niya man yan. Kaya, so be it. Arog sa naman kita kayan. O, si politikong dai man nagsuporta kay BP Lini, sabi man kaning saro, iboboto niya. O, kanya-kanyang opinion. Kaya yan ang magayon sa demokrasyang nasyon. O yan man, si paring Cha Binaobra sa dagdag tapang mga hanap buhay. Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep, hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi
ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, hulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo. Dawa na sa ngunyan, masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Besenyo, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perming di na tao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po si Ernesto Salvador, kahirap po talaga ang taxi driver. Madalas hindi ako nakakaihi, hindi ako nakakainom ng tubig, kaya siguro nagkaroon ako ng UTI. Tagiliran ko, nakaramdam ako ng pananakit, saka nahirapan na akong umihi. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Sa linggo kong ininom, guminawa naman ng pakiramdam ko, kaya tinuloy-tuloy. Kahit mas matanda na ako ngayon, pakiramdam ko malakas ang aking katawan dahil inalagaan ko ang aking sarili. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Mag-Milky Milky White, White, Mag-Milky Milky White, White, White. Quincentenary Faith Rewind. The Santo Niño de Cebu is one of the best-known images which arrived in the Philippines in a preliminary Western contact with Ferdinand Magellan in March 1521. It is the oldest Christian image in the Philippines. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Mga togang, balik kita sa programa. Sabi ni Mary, good morning everyone. Good morning man, madam. Saka sa mga nakatune in sa Tuya, si tatay ni Kapitan Bert Balbuena nagdadangog da pirmi sa kuya. May nag-text magaligdi taga Provisima. Sir Joey lang kusog nga yakito na radyo sa kitatay ni Kapbert Balbuena. Tagahanga mo. Oy, salamat. Salamat. Good morning dyan sa Banwaan Kanabuha. Sa baaw man, amumang kuno. Kadakol man palang kitang mga paradangog sito. May press release ang Philippine Army. Big forward digdi sa RP and DCKI. Halawi gano. October 27, 2021, from the office of Major John Paul Villesa, PIO, kaining 9th ID, Philippine Army. Enali man sa Camp Elias Angeles Pili, Camarines Sur, government troops raid upon a bomb-making site of communist terrorist group in Barangay Dulos, Bulan, Sorsogon.
At around 5 o'clock in the morning, Tuesday, October 26, elements of 31st Infantry Battalion received a report from the residents about the location of a bomb-making area to which the troops together with the personnel from 22nd Infantry Battalion and 903rd Infantry Brigade in Sorsogon Police Provincial Office immediately verified 2 anti-personnel mines, anti-tank mine, binocular 53 casings of Molotov bombs, 13 casings of anti-personnel mines, 2 kilovolts and nuts, and 66-meter electrical wire for IED were seized from the area. With this, Lieutenant Colonel Marlon Mojica, Battalion Commander of 31st Infantry Battalion, underscored that possible atrocities the CTG planned to hurl were preempted and extended his gratitude to the local populace for the timely information. He added that the said war material are meant to hurt, kill, and intimidate people, especially now that there is a forthcoming election. Colonel Almase, Brigade Commander of 903rd Brigade, on the other hand, lambasted the CTG for continuously manufacturing explosive, adding that this are another concrete evidence of their violations of domestic laws, the international humanitarian law, as well as the human rights. Hindi nila kayang makipaglaban sa puwersa ng gobyerno sa patas na paraan, kaya patuloy silang gumagawa at gumagamit ng mga ipinagbabawal na pampasabog na maaaring magdala ng peligro hindi lamang sa ating kasundaluhan at kapulisan, kundi maging sa buhay ng mga inosenteng sibilyan. Malaki ang aming pasasalamat sa pagmamalasakit at suporta ng ating lokal na pamayanan, daan upang mapigilan ang karahasan ng mga komunistang terorista at pagkakaligtas ng maraming buhay mula sa mga bombang gawa ng CTG, Colonel Almasi said. Meanwhile, Police Regional Office under Police Brigadier General Junel Istomo warned the CTG of the PNP and Army's non-stop joint operation against them. Baka akala ng mga komunistang teroristang ito na nanakot lang tayo. We walk the talk, that is why we've been sustaining the momentum in this fight, Police Brigadier General Istomo added. The Joint Task Force Bicolandia under Major General Henry Robinson Jr., Philippine Army stressed that with the presence of security forces coupled with the vigilance of the Bicolanos, the CTG can no longer evade the authorities or even hide their war material. Having lost their mass bases, the support of the communists and more than 1,000 of their comrades who already returned to the folds of the law, the CTG can no longer gain their influence. Kaya kumpiyansa tayong tuluyan ng mabubura ang insurhensiya sa Bicol dahil ang patuloy na pagkakaisa ng puwersa ng pamahalaan, mga ahensya ng gobyerno, mga lokal na pamahalaan at ng mga mamamayan ang lalong nagpapahina sa teroristang grupong ito. Umasa po kayong hindi namin papayagang muling makapaghasik ng karahasan ang CTG dito sa Bicol, Major General Robinson added. He also added that the violence of terrorism has no place in the Filipinos culture of peace and respect for human life. It can be recalled that just last Sunday, October 24, 5 CTG personalities were killed in Mandaon, Masbate after retaliating from PNP personnel who were supposed to serve arrest warrants. Several high-powered firearms and explosives were also seized. The relentless joint operation of the Army, PNP, and other uniformed services has caused the continuing decline of CTG members and their capabilities in Sorsogon, Masbate, and the rest of Bicol region. GTF Bicolandia reiterated that the intensified
and persistent operation of Army and Philippine National Police in Bicol continue to bring the terrorist group nearer and nearer to its natural death. Press release po ini hali sa Camp Elias Angeles sa Philippine Army. Mga tugang, abang-abangan ko niya ng mga pwedeng substitution kan mga kandidato sa maabot na November 15. Last day na ata yan, ano pare? Should the COMELEC prohibit the substitutions of candidates? Just because some people abuse our rules for substitutions does not justify the removal of everyone else's prerogative to change their minds. Sabi ko na nga pwede manggayod na may substitution kung mayo na pong kakayahan ang sarong politikong nag-file kan sa endang candidacy. Kung ang sa endang health may problema, o pwedeng may rason. Pero kung garo basketball ang dating, si Saro ay nag-file, Riribayan so nag-file, tayo ang madalagan sa posisyon. Nangyari na yan Kaya nakaaging eleksyon. Kaya sana tabako man basketball o football o volleyball ang eleksyon sa Pilipinas, ta kita mapili kita ng mga public servant, leader. Bako man pipilion ta mga boss o amo ta, ay dapat gayod medyo igualang kita talagang exempted sa substitution ng kandidato na itinatao po kang COMELEC. Kaya po, kung mga kapabli naman, so nag-file, didiretso na nindan sa endang candidacy. Kaya po, may mga naghahapot kung pabor ka mo kani o dai. Ang mga suro substitution na ini kan mga kandidato, kan mga politiko sa nasyon kan Pilipinas pag nag-aabot po ang eleksyon. Sa mga Facebook Live viewers good morning. Sa mga late tuners, pabati po. Thank you, Sergio. Hello din from Victor Yuri. God bless, keep safe. Sabi ni Mary Yuri. Si Dindo Lasso. Hi, sir. Good morning. Ay, si Kagawad, Good morning, Kagawad. Dindo Lasso, future barangay kapitan kan San Francisco, Iriga City. Happy anniversary kan sa inyong istasyon, more power. Oy, salamat na maray, Kagawad, future punong barangay kan San Francisco, kan siyudad kan Iriga. Napakasipag na kagawad ito. Isipon nindo ang San Francisco, namamantinir po ang kalinigan. Dahil nagtatarabang-tabang ang barangay council. Sa pahinginot ni punong barangay Mark James Timinya, barita ko, nagfiling si OCC Kapitan for City Councilor. Ay baka da swerte yun. Baka si Dindo Lasso, si Kagawad. Garo siya pati ang first kagawad dyan na nanggana, Siyempre, law of succession yan, di ba? Swerte talaga kang tao. If, sabi ta na nga divine intervention or if destiny commands, you must obey. Di ba? Lalo nang may mga likita sa law of succession. Kasi na nagtaas punong barangay, si first kagawad,
iyo man ang magiging karibay as OIC or acting punong barangay. Halimbawa, si Kapitan Bert Balbuena, nagkandidatong Vice Mayor sa Nabua. Guminana, assuming. Halimbawa lang, kunwari, nag-iisip lang kita na araw kani, nanggana. Naging Vice Mayor si Bert sa 2022 election. Di simple, ang sa iyang first kagawad, so top notcher kagawad niya, iyo to ang matukaw na punong barangay. Dawa ba ko pa yan kaalyado kan mga nakaturukaw sa taas, pagmati ko, yan ang law of succession. Yan ang dapat masunod, di ba? Dahil mong pwedeng basta mag-appoint dyan ang namamayor na alkalde or gobernador or congressman, di ba? Dahil man hindi pwedeng. Dahil ikaw kita dapat the law of succession. Kaya maswerte ni si Garup. Correct me if I'm wrong, kagawad. Baka ika talaga ang first kagawad dyan, di maswerte ka. Magiging biglang punong barangay. Ang sa to yung saro sa mga avid listener kan RPNDCKI, kagawad, Dindo Olaso. Good morning sa Indo dyan sa council. Si Jimmy na Prestado Bungay Salva is also watching. Pag ganaon man dapat sa ng t-shirt si manager sabihan ta na intirong nagpadarang anong apod nga ni kayan itong nag-aro-aro ka ng ido pa di. Anong mga apod nga ni kayan itong ido-idong nag-thumbs up. Nagpadara ng nag-send ng emoji yan. Napangarit mampati ko ta. Ugmao na naka-smell so paping nag-thumbs up. Ano? Ay, makonsuelo ka talaga. Kagawa din do. Sabi kan mga natatabangan mo sa San Francisco, salamat data. Namamantinir mong maliwanag ang mga street lights. May gus ka ini. Sige, ang panlinig, pagrabos. Ano niya ako kagawad, plano mo magkapitan ta. Nailing ko niya ako, grabe ang kaigusan mo. Kamambag nga, siyempre nga ang pagsirbita nga dagos-dagos na. Basta masirbian mi nga kamong mga taga San Francisco, iriga. Mamantinir ta nga peace and order, sadi. Kaya dyan sa San Francisco, pag igo dyan pasaway, ay, pag nasabat na si Kagawad Dindo Olaso, turul-tul baga. Ay, anggutan sinda ni Kagawad. Kaya dapat nga dyan sa San Francisco iriga, maging model nga kita sa di syudad na saro sa modelong maging tranquilo. Kaya ngayon sa to, ngayang pass i-orden. Nahihiling ta ngayang tranquilo ang pagturog kan mga constituentes digdi. Tapos malinig, nagpaparabos, nagtatanom, ni mga igosindang mga pigtatanom sa mga gilid kan tinampo. Sa may istasyon na nagrarabusinda ita minsan ang San Francisco market minsan mailing nindo dyan ang basura. Kaya sinda sa Kagawad saro sa napapagal kalilinig dyan. Tagusto ninda sa mga bisita man na nagsasarao dyan, mailing maninda ang market kang iriga na sakop kan San Francisco na malinig, mayong mabatang parong kan basura, kasi ni nagrepresentar sa lalawgon kan sa tuyang syudad. Mamantinir tapuan sa tuyang kalinigan. Kaya mabuhay ka mo dyan, ano? Sa Barangay Council kan San Francisco kan syudad kan Iriga. 6 minutes more before 11 o'clock in the morning. Padagos-dagos po kita sa satuyang iribanan. Salawag po kan sa tuya pong programa. Mga tugang padi da po na tatakbo bilang alkalde sa Camarines Sur, tuluyan na daang sinuspindi kan simbahan. Kasi dapat ang padi baga talaga sa sinumpaan ninda may mga vow of celibacy inaapod ang mga padi na si Kristo lang ang sa endang dapat na ipahiling na sentro kan sa endang serbisyo. Taan pag serbi kan sarong padi, nakakaserbi ng garo si Kristo sa mga tao sa paagi ng pagtukdo na maging maray na Kristiyano, pagtukdo ng pangaji, pagiging maray na tao sa pamilya, sa kapwa, pag-ibon ng righteousness. Tapos dahil mag-ibonin kung ano pa man na ikakaraot.
kan kongregasyon. Kaya ang ibang pading nag-aagumbaga or nadidiscovering may inakian o may kasaruan dahil sa pagbalgar kan vow of celibacy. Ta sinda pag-ordinan pa di garo, nadapa pa nga niya na nakapormang garo krus. Dahil garo man sana sinda nagsisimbolo kan hawak ni Jesucristo. Ano sa indang tataramon sa pagdangog kan mga tao, kan mga Kristiyano, garo tataramon ni Jesucristo, kan siya nabubuhay pa kasalamo at tapas ibabaw kang ginaba. Kundi, kanya-kanyang prinsipyo sa buhay. May padi da na gusto man na magtampi sa batalyan ng politika, di sinuspindi lugod akan simbahan katoliko. Di pabilo na lugod siya na mag-serbi como politiko na. Bako ng alagad ng Diyos at ng simbahan. Ano? Tuluyan ang sinuspende ng simbahang katoliko na magsagawa ng mga gawaing clerical si Father Granville Tapit. Matapos na mag-file ito ng kanyang Certificate of Candidacy noong October 8, 2021. Kasama sa mga ipinagbabawal na isagawa ng dating pare, ang pagmimisa at iba pang mga aktibidad na may kaugnayan sa simbahan. Kung maalala, isa si Father Pitapit sa mga pasa ng kanyang COC para sa pagkaalkalde sa bayan ng Libmanan. Mahigpit naman ang ipinagbabawal ng simbahan na sumali o tumakbo sa anuman na posisyon sa pamahalaan ang mga pari. Sa ipinalabas na sirkular ng Archdiocese Libmanan, nakasaad dito na ang nasabing suspensyon ang irreversible at pinagbabawal rin dito ang pagbabalik sa serbisyo ng pari. Sa kabila nito, kahit na pinapayagan na sumali at maging bahagi ng mga sekular na aktibidad na walang kaugnayan sa simbahan, hindi pa rin ito na ipapawalang bisa ang ilan sa mga sinumpaan ni Pitapit bilang pari. Katulad na lamang ng celibacy o ang pagbabawal na magkaroon ng asawa. Maaalala nagsilbi si Father Pitapit bilang pari sa loob ng 20 years kung saan huli itong na-assign sa bayan ng Libmanan hanggang sa magdesisyon ito na umalis sa serbisyo at tumakbo bilang punong bayan sa nabanggit na bayan. Mga tunga, mapaaram na kami.